Makanya dengar dolo. Dengar samua dari beta bilang. Woi, saya juga. Apa? Apa? Woi, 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 woi. Bertindak kasar. Boleh, boleh. Makanya jang bertindak kasar. Toh? Jang bertindak kasar, toh? Turun, turun. Ada video, video. Video lengkap, video. Toh? Toh? Video lengkap. Video lengkap. Hei, keras, stop. Dia bilang dong lapas barang langsung baku pukul sudah. Beta seng mau jaga di sini, beta datang sini, beta mau jaga. Dong lapas barang, mana baku pukul deng dong sini. Barang ose dari tadi ose biking kaya ose pembunuh botak. Seng ada yang mengaku bahwa pembunuh botak. Tapi kenapa dia, ose tadi kenapa ose tadi? Lalu kenapa? Ose kiri deh, toh. Tadi beta pegang kawan. Bicara bae-bae. Bicara bae-bae dong. Sengaja emosi. Sekarang saya mau apa? Beta hanya menuntut beta pung hak, toh? Bukannya Honda yang ini kamu? Lah, dia marah orang. Beta datang hanya beta menuntut. Lah, sudah, se bicara di bawah, toh. Beta mau baku dapa Tony. Ose ada beta baku telepon, ose dengan. Makanya jang bertindak kasar. Toh? Jang bertindak kasar, toh? Ada video, video. Video lengkap, video. Toh? Video lengkap. Video lengkap. Itu ada minyak. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.